Mad are you? Zoe, give Stella some smoky. Sad će ona sjest. Joj, baš. Znači moramo Smokija donijeti idući put. Da se ne svađamo. Svi imamo jednu i nama veliki. Hajde Zoe, plešte, hajde. Vidi, ona kupi. Stella, uzmi ti jedan. Uzmi ti jedan. I onda kasnije kažeš, ne, nemoj kupiti žene. Hajde girls, dance. Hajde, opa. Ajde. Hajde Zoe, hajde. Od kapa, hajde. Go Zoe, go Zoe. Smoki ispada. Ne daj Smoki, Zoju! A jesi vidjela kako ona upade malo prije tamo, prosto se Smoki, ona brže bolje za Smokijem. Hajde Zoe. Which song now? Nemoj to, papir. To ne valja. To je lišće, baci. Hajde Bona, dance malo za nas. Hajde Clint Eastwood. Hey girl. Ja, on će biti predsjednik. Biti Smoki, Zoe! Ode Stella za njom, vidi. To, sad Smoki te kosi nosi. Kad im pustimo ovo. Stella, is it good? Ne vidi, ima jedna pod onom kapom, ništa. Bye Stella! Stella! Bye! I tu dole ovo se, i neće ona dole ići na onu njenu stavu. Hej, Zoe, polako! A vidi oni, pa digni tu kapu, Bona. Which song now? Koji song? Hoćemo li Wheels on a Bus, Zoe? Gotovo, nema više pjesmi. A which song?